Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza.
Nyamara. Guys, Bwana amerakari wewe mbele ndamene we. Duguri Bwana amerakari wewe mbele ndamene wa Bwana. Bwana wa Nyamara. Wa masompenya. Ai Nyamara. Sabange mistake. Duri sabange jani. Keri banga ni zindu mukanisa. Isa Nyamara ruswegera sambili ngara business. Chemanache uli mwana chikulile ndakulandirani bano batabwa zimere membegezera nzi watu zimere membegezera ndizimenezi kuri muntu wankulu akauriendera mwine ine linaona kale ma social media ngudi big man akauriendera kunoko ndimwe watu teri masugeni amena mapase uriya kaini mwa uriya ngatoyankula kuyankula zanziro mwa ndo chikulile wafika tinyadile bano batabwa taba oye tera mai usi oye bayana lebo mumulona lebo balijo ponye gabo amene sata kuchonga kungori tindwa nduguri amene sata kuchonga kungori tindwa nduri basi taperatu chimene likufuna ndikudula mure ama likupanjoka ndikudula chani kupanjoka ndikudula chani akolo tiye tipange zinthu mozindikire kwa maana mozafuna kulesa nthawi ndi nthawi yoti munthu wankulu atiyankhule timve mfundo zomwe kwambiri munthu wankulu ule mwanu mbawanira Chifukwa upite naye kabilako atimufuna katidile ana wa mtuyo cha yosefaba wale mafani sautenga watende wadero mandawi nitika sanu nizenyesa ana wa mtuyo cha wasaba Odiazache ndikutokozeni abalyanga pano patabwa chifukwa cha kusonkhana kwanu. Nkhani imene ili apa ndi nkhani ya dziko ndi anthu ake. Nkhani ili pano ndi ya dziko ndi anthu ake. Nkhani ili pano si ya Michael Usi kulimbana ndi anthu ena. Chifukwa ena sakumvesesa akuona ngati kuti ineyo ndanyamuka kuti ndikangane ndi anthu zokangana ine sindimafuna ndipo sindimapanga nawo. Koma ndikuti nkhani ili pano ndi ya anthu ndi dziko lawo. Dziko ndi anthu ake. Mwana akakhala m'nyumba mwa mayi wake amafuna atetezedwe, agone pabwino, akhale ndi chakudya, athe kusewera. Zonse zimene mwana ayenera kukhala nazo mkati mwa nyumba ya mayi wake ndi bambo wake zizichitika. Koma ngati mayi ndi bambo
apanga nkhanza mwana wawo obereka iwo eni. Mwana uja samakula bwino, mwana makhala wamphulupulu, mwana makhala chigawenga chifukwa sanawerengeredwe, sanaleredwe bwino. Chimozimozinso mziko muona maiko ena ndikupasani chisanzo. Mukapita mziko ngati la Botswana mupeza anthu ache ambiri ndi osangalala omwetulira. Maiko ambiri kumene dziko linapanga kuti anthu ake azimva kukoma kuti kuno ndi kwathu, anthu ache amasangalala. Mukakumana nawo mmene apengera moni, mmene achezera ndi wina aliyense, mmadziwa kuti anthu awa ali ndi mtendere wa mumtima. Mukabwera ku Malawi kuno mmapeza kuti anthu apsa mtima asanayambane ndi aliyense. Amalawi ali ndi mkwiyo koma sanayambane ndi aliyense. Chikwakwisa ndi chani? Mdziko limene akukhalalo zikupweteka. Akanyamuka kuti apite ku shop akagule zinthu, kuti amene akulephera kugula zinthuwo ndi anthu osauka okha, pomwe olemera amene tili kupomafe tikuta kugula, kumadya, kuyesa magalimoto, kunyauda. Zimenezo ndeti kuti dziko ndi anthu ache. Mulungu atalenga dziko lapansi sanalilenge kuti anthu osauka awa, anthu olemera awa. Mukalenge Bible akuti tiyeni timpange munthu muchifanizo chathu. Basi sananene kuti tiyeni timpange munthu osauka timpangenso munthu olemera. Iyayi, anthu ambiri akusauka chifukwa cha zochita za anthu olemera. Ndikamanena izi ena akunena kuti taonani akuukira. Ine si iyayi, ntchito yanga ndioseka, amapita kumaliro, ndiopemphera, ndi mfiti kapena iyayi. Uyu ndi ndani? Lero nkhani ili pano ndionera kuti kodi atsogoleri athuwa ndi ndani? Munthu ndi makamba zulo kuti mwana okulira ku nyanja samaopa madzi. Mwana okulira ku nyanja saopa chani? Ine nakulira ku mapiri kumulanja sindimaopa. Awati njoka sindisamala, ndine kaswiri opha njoka. Chifukwa chani? Nakulira kumene kuli njokako, nakulira ku mapiri. Ine ndine ndani? Odia zache Michael Usi ndine ndani? A president yanu ndi ndani? Achipani chanu ndi ndani? Aliyense amakhala ndi background, koma sitimakhala pansi nyumbamo ndikukhala pansi kuti abale amene tikumusatayi ndi ndani? Mmangoti chipani chathu, koma chipani ili ngati galimoto imatha kuonongeka. Chipani ili ngati galimoto imatha kuonongeka. Mpeza chipani chomwecho akamanganga namo, uyu sitikufuna, uyu sitikufuna. Chifukwa chani? Ndi anthu akwera galimoto. Galimoto ilibe ntchito koma anthu. Mtsogoleri wanu ndi ndani? Mukaponya vote pa 16 September mwakhalapo pansi ndikuzifunsa funso, abale kodi Michael Usi ndi ndani? Achakwera ndi ndani? Apita Mutharika ndi ndani? Wakuti wako Osiaja ndi ndani? Enawo mayankho wake mumapeza pa zimene achita. Chisanzo ineyo mutaona Michael Usi ndi ndani? Ni manganya. Za manganya ni manganya ineyo. Imeneyo ndi ineyo. Michael Usi ndani? Manganya ndi ineyo. Ena Michael Usi ndani? Mabasi kono ndi ineyo. Ena Michael Usi ndani? Waza chipatala naberekesa anawo, naberekesa ana bibiri chipatala. Ena Michael Usi ndi dokotala, ndi wachipatala. Kuno timango tipetuka assistant, tini confessor dokotala, timangotero wachipatala. Michael Usi ndi ndani? Michael Usi ndi president wa Odia Zaja alibe mulandu ndi ineyo. Michael Usi ndi ndani? Michael Usi ndi vice president wa dziko ndi ineyo. Michael Usi ndi ndani? Michael Usi ndi wa Seventh Adventist Church ndi ineyo. Michael Usi ndi ndani? Ni mphunzitsi pakalasi kuchali chikwawo ndi ineyo. Zonsezo ndi ineyo, koma zonse osati chipani koma iyeyo.
amabwera mukasaki wakuti tonse tunga pa area iyeyo walandira ndalama zake amakuolani ngati watenga nkhuku muchipwere tiyeni ukuku pa 16 September mulungu wakupasani mavuto amene wasakutha chifukwa chani lero munthu kuti agule mafuta ophikira agule chimanga thumba la chimanga ndalama zingati 65,000 chimanga nyama yomweyi tinena nkhuku ikupita 18,000 nkhuku ndiye kumafunsa kuti ndi ndani m'midzi anganyamuke ndikutenga 18,000 guleni nkhuku tije nyumba muno ndi angati kale makolo amatenga ndalama iwe tatenga izi katamake kaphe nkhuku tikwasule ziko lije litiro lomweli ziko ili lakankhidwa kumphanga wa umphawi ziko lino lili mumphanga la umphawi chilichonse ife kuti tichita Malawi ngongole mutenga ngongole iyi mupereka apa mutenga ngongole iyi mupereka apa ziko la ngongole anthu opanda ngongole ziko ngongole phi koma anthuwo alibe chani ngongole tsopano tikamati ziko ndi anthu alibe ndalama zopangira business bomba ndiyopanga business iya tikati anthu olemera mziko kuti chuma chituluke munati inu mupangane nonse panopo pathabwa sipathabwa mupangane nonse kuti pano taseka sitigulisa kalikonse tapita kwathu chuma cha Malawi chiyamba kusiphira ndalama zimene mapanga apopo simukuziwa zimapanga Malawi kutani kodi kukwera inu simukuziwa ndiye ndalama zitapezeka kuti tiyeni tipite pathabwa akupanga business ni ndani amaina ndaona atenga tochi amene ajawo akutipasa sigino kuti kandiona ni ineyo mutandipasa zokwanira ndipo sapati ndipo sapapa osati tupasa ni ngongole mulembane mukalembana iyayi izitu usiza mabepala iyayi ndiza background njala tusimeka mabepala iyayi njala ili pachani kodi background mkona ndikulina kuti inu ndiye pantundu panu ndiye ananu muziganizire nyumba mwanu ena amalipira kugona kuzuka usiku kodi bale tidi achani wina wandika kula kutoka ngoko bwana tukugonera masau ndakoti mulungu wanga mulungu akudalise 16 September undivote ile masau sudia tikamati audience zache alibe mulandu nonse kutokera huko nonse muli hapa mwatoka kunyumba kwanu kandi zulo lero moja za ndani muli ni mulandu tikatume mulandu suma samba la sopa ali mulali yese moja zao muli ndi ufulu funso lomerija president wanu ndani muzimu yang'anaka aliyense kuyambira lero muzidi ife chipando chathu ndicho tifuna timuone president wathu akayima kulankhula chani akayima zikamba iye ndiza ife zigwirizana tikamati manifesto sikulemba zinthu zokoma kuti mukauza anthu mkhutu muzimveka bwino osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.